بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Элчано боху, عليه الصلاة والسلام: «المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه». Бакъонцахь бусурба саг ву боху, и саг муьлххачу куьйгахе, маттахе бусурба нах мерача бу. И бусурба саг ву иза, муьлххачо шен куьйгаца бусурба нахана тӀе ца кхийда иза, бусурба нахах лета ца лета иза, бусурба нахана тӀе шен куьг ца айдо цо. Цул дӀохо а цуьнан маттаха а бусурба нах мерача бу, муха а, масалан, гӀийбат ца до цо, бусурба нахана юкъе эладитта хьа ца кхоьхьу цо, бусурба нахах доцург тӀе ца кхоьхку цо. Цундела цуьнан маттах бусурба нах мерача бу, иштта цуьнан куьйгах а бусурба нах мерача бу, оцу тайпа саг ву бакъонцахь бусурба саг. А вон сифатех хӀара ду бусурба нахана тӀе кхийдар, хьан маттах нагахь санна бусурба нах мераш ца хуьлехь, хьан куьйгах бусурба нах мераш ца хуьлехь, и хӀума боккъала а вон сифат ду. Цуллал а вон хӀун ду аьлча, цуллал а вон хӀун ду бусурба саган куьйгаца далехь, герзаца далехь тӀе а кхевдина бусурба саг вер. АллахӀас Къуръан чу боху: «ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها». Муьлххачо а боху бусурба саг вуьй, متعمدا, ховша а долуш, шена вен дагахь а долуш, цхьа ца ховш даьлла а доцуш, шен вен негат а долуш бусурба саг вийна волу саг боху. Цуьнан бекхам жоьжахато хир бу боху, жоьжахатин цӀе хир ю боху цуьнан бекхам. خالدا فيها, даима оцу жоьжахати чу хир ву иза боху. وغضب الله, цул дӀохо цкъа сагана жоьжахато цуьнан бекхам хилар мел доккха хӀума ду иза, даима а цу чу хилар мел вон хӀума ду иза, цул дӀохо غضب الله عليه боху оцу аят чу АллахӀас, белгалдархьама иза мел доккха хӀума ду, мел вон хӀума ду бусурба саг вер. АллахӀ эгӀазло ма вахана цунна. ولعنه, цул дӀохо АллахӀас неӀалт ма кхайкхийна цунна, وأعد له عذابا عظيما, дуккха долчух Ӏазап а ма кечдина оцунна АллахӀас боху. لعنه бохуш долу оцу дешан маьӀна муха ду аьлча, АллахӀас неӀалт кхайкхадар хӀун ду, Ӏелам наха боху, АллахӀас шен къинхетамах саг гена ваккхар ду боху иза. АллахӀас къинхетамах гена ваьккхина саг хӀун дикане сатийсур ду цо? АллахӀас шен къинхетамах гена ваьккхина волу саг, иза оьлцаман муха ваха веза? Элчано боху, عليه الصلاة والسلام, АллахӀас къинхетам ца беш цхьа а оьлцаман гӀорг ма вацара. Я хьо а гӀорг вацара, я РасулуллахӀ, аьлча, я шен а гӀорг ма вацара, АллахӀас шен къинхетам чу хьокху ца вича аьлла. Цундела АллахӀас неӀалт кхайкхадар чӀогӀа вон хӀума ду иза. АллахӀ эгӀазло вахана волу саг хӀун дикане сатийсур ду? АллахӀас жоьжахати кечйина, жоьжахати чу вахийтур волуш волу саг хӀун дикане сатийса деза? АллахӀас ларбойла бакъ вай бусурба саг, мерачу саг верах, АллахӀас ларбойла бакъ вай бусурба нахана тӀекхийдарах, бусурба нахана вай куьг айдарах, АллахӀас ларбойла бакъ вай меттаниша, бусурба нахаха, бусурба нехан сийха, АллахӀас цӀа бойла бакъ вай мотт бусурба нах бийцараха. АллахӀас къинхетам бойла вайх, АллахӀас оьлцаман чу буьгийла вай. والحمد لله رب العالمين.